Einen schönen guten Abend, meine Damen und Herren, und ich begrüße Sie mal wieder zu einer neuen Folge von XCOM Enemy Unknown, beziehungsweise XCOM Enemy Within, je nachdem, wie man's sieht. Ja, in der letzten Folge haben wir unseren Mech das erste Mal benutzt. Wir schauen, dass wir vielleicht diese Folge sogar unser Schiff das erste Mal benutzen. Und dazu müssen wir halt erstmal in der Offiziersschule dieses zweite Upgrade noch freikaufen. Captain-Rang. Captain, da kommt direkt was auf uns zu. Das ist gar nicht schlecht. Aber wir haben einfach kein G im Moment. Das ist unser Hauptproblem. Unsere schlimmsten Befürchtungen könnten wahr werden. Es geht ihnen nicht nur um Entführungen. Sie planen etwas anderes. Ja, wir brauchen dieses Erdwärmekraftwerk noch. Unsere Cyberanzüge haben sich in der Schlacht bewährt. Je öfter wir unsere Mech-Soldaten nun einsetzen, desto mehr werden sie sich an die Anzüge gewöhnen und, wenn das Schicksal es gut mit uns meint, dazu beitragen, diesen Krieg zu gewinnen. Benötigte Forschung fehlt. Ich verstehe es nur nicht. Warum setzen sie so hochentwickelte Technologie gegen Zivilisten ein? Wird denen schon gefallen. Keine Ahnung, ich bin doch kein Alien. So, wir haben das Schiff. Das ist richtig. Wir sind vom bisherigen Erfolg des XCOM-Projektes sehr beeindruckt, Aber wir brauchen unbedingt Satelliten. Die letzten Ergebnisse haben unsere Erwartungen übertroffen. Das sagt dieser Rat nicht so. Und so etwas sagt dieser Rat nicht einfach so. Ja, ja. Wir bleiben in Kontakt, Commander. Das passt schon. Die neuen Techniker sind heute Morgen eingetroffen, Commander. Ja, wir sind über jede Hilfe hier unten froh. Bleibt dabei, wir brauchen halt einfach Satelliten. Und wir brauchen das Schiff. Okay, das ist gut. Die Phoenix-Kanone brauchen wir nachher, das brauchen wir nachher, das brauchen wir eigentlich alles mittlerweile. Wir brauchen unbedingt Satelliten. Wir haben keine Satellitenkontrollzentren mehr. Ich hab halt literally kein Geld bekommen vom Rat, weil ich halt monatlich auch kein Geld mach. Ich bin sicher, die Truppen werden die Opferzahl da draußen gerne ausgleichen. Ja, es ist halt so unglaublich schlimm. Ich hab halt kein Geld. Brauch das Erdwärmekraftwerk unbedingt. Ich hab halt auch nix, was ich verkaufen kann. Nein, ich muss halt irgendwie jetzt auf 200 G kommen. Brauch halt 120 G jetzt irgendwoher. Ich kann das halt nicht alles verkaufen. Ich hab halt kein Geld nicht. Das hilft halt nix. Müssen halt schauen, dass wir einen Auftrag kriegen. Kontakt entdeckt. Mittelgröße, Mittel, glaub ich, können wir auch noch mit dem normalen Raven abschießen, ohne dass wir irgendwelche Hilfsmittel brauchen oder einsetzen müssen oder können. Bin mir relativ sicher, dass das geht. Wir sind dran. Okay. Ich hab nämlich immer noch keine Zeug dabei. Jawohl. Jawohl. Nochmal, einen brauchen wir noch. Jawohl. So, очень хорошо. Okay, einer fehlt uns. Wer ist der eine, wo fehlt? Das ist der Unterstützer. Das heißt, wir brauchen einen anderen Supporter und unser anderer Supporter ist Olga von der Volga. Das heißt, die kriegt jetzt auch am Janis seine Rüstung und am Janis sein Kram. Und am Janis seine Medikits natürlich auch. Olga von der Volga. Sergeant von der Volga, Lieutenant Reginato, Lieutenant Joe, Lieutenant T und Sergeant zu Freiherr. Ja. Da brauch ich jetzt halt eben dann dieses Schiff, aber da halt. Transporter ist eingetroffen. Unser nächstes Ziel heißt Argentinien. Dort scheint die Lage am bedrohlichsten zu sein. Abschüsse waren, das ist halt furchtbar. Ja, ich tät halt gerne mal wieder normal so in der Stadt machen. Hier spricht Big Sky. Wir sind jetzt nördlich der Absturzstelle. Strike One ist in Angriffsposition. Verstanden, Big Sky. Wir überwachen diese Signale von hier aus. Strike One hat die Erlaubnis, das Alien-Raumschiff zu stürmen. Das ist halt sehr nah. That's affirmative. Поехали. Интересная штуковина. Eye on the object. Bin unterwegs zu neuer Position. Der kann schon wirklich weit laufen, das ist schon krank. Aber das ist diese, da ist halt das Ding auch dabei, ne? Dass er halt so weit laufen kann vom kybernetischen Schlag. Das merkst du schon. Okay, man hört Sucher und man hört Frage ist, ob das ist viel zu weit vorn. Ясно. Das ist schon zu weit vorn wahrscheinlich. Keine Ahnung. Ich zisch ab. Бегу. Affirmative. Moving out. Rücke vor. Okay. So, schauen wir mal, was das jetzt wird. Wo hemmer's denn überhaupt? Wahrscheinlich von oben. Ich will halt nicht so weit vor eigentlich, aber das hilft jetzt nix. Wir müssen jetzt irgendwo rein. Blowjo, okay, ist anders. That's affirmative. Vorbi. Dreggy soll sich dann da herhocken, ganz ans Eck. Вас понял. Двигаюсь к цели. Das Wichtigste, dass der Dreggy lebt und unversehrt ist. Weil ich kann's gar nicht oft genug betonen, der Scharfschütze ist the most valuable member vom fucking Team. Begebe mich an neue Position. Das Meld da oben ignorieren wir mal wieder. Es geht uns wirklich mehr darum, um die Sicherheit unserer eigenen Truppen. Da ist das Meld tatsächlich vernachlässigbar. Ich hab einfach einen ganzen Lebensbalken mehr wie alle anderen. Das heißt, ich sollte doch eigentlich vorausgehen, oder? Frage ist, wenn wir von da rein, ich würd sagen, wir stürmen jetzt einfach das Raumschiff. In Ordnung, Commander. Okay, nichts gefunden. Хорошо. Völlig okay. Dreggy moven wir ungefähr da hin, dass er halt schön einschießen kann, wenn er was findet hat. Schrotflinte. Okay. On my way. Den moven wir da her. Passt auch. Ja, puh. Alles gefährlich, sag ich euch. Alles gefährlich. Hey, hören Sie was? Ich verstehe ja trotzdem nicht, warum das eigentlich behindert worden ist, dazu sagen. So, wo ist denn der Jannis? Halt, wir haben den Jannis gar nicht dabei, wir haben die Olga dabei. So, wir müssen das Risiko eingehen, dass wir da Gegner sehen, indem dass wir da hinmoven. Иду. Ja, wir haben hier den Max als Backup dabei. Gibt also Schlimmeres. Hab's gehört. Was ist das da noch drin? Ich hab gemeint, das war schon Sprinten. Alter, dieses Geräusch macht dann auch ein bisschen kirre auf Dauer. Got it. Das ist das Meld, oder? Ja, ist halt echt. Двигаюсь к указанным координатам. Интересная штуковина. Du bleibst einfach stehen, ganz ehrlich. Что это за звук? Das scheint die Hauptenergiequelle des Raumschiffs zu sein. Ich kann mir nur vage vorstellen, wie viel Energie benötigt wird, ein Schiff dieser Größe anzutreiben. Ja. Ich würde aufpassen, wohin ich dort unten schieße. Dieses Teil könnte extrem explosiv sein. Wahrscheinlich sogar, ja. Wir haben immer noch keinen Gegner gefunden. Noch keinen einzigen. Ich will nicht so weit moven. Double time. Бегом! Ich will da eigentlich nicht hin und dann einfach zum Schluss ist da hinten wer, den ich dann sehe und der, der mich dann abschießt. Бегом! Oh, das ist sogar der Dreggy gewesen. Ich mache mich auf den Weg. Also langsam moven dort der Mech-Anzug, das regt mich ein bisschen auf. Ja, direkt von da. I don't think we're alone out here. Тихо! Слышали что-нибудь? Визуальный контакт. Ja gut, den sollte der Jojo one-hitten können. Ja, vor allem, wenn er so nett ist und herkommt. Bestätige. Kontakt. Das war jetzt eben das, was ich nicht vermeiden wollte, dass ich direkt nochmal andere Leute finde. Vor allem steht da Blowjo jetzt komplett vor der. Solid copy. Aber ich glaub, das Problem löst... Oh Gott, ich bin ein Idiot. So weit kann er nicht schmeißen, ne? Na, so weit kann er nie schmeißen. On my way. Oh, Rauchgranate, da is jetzt unser Freund. Oh, die lassen Max einfach komplett kämpfen. Bin unterwegs zu neuer Position. Wo hab ich erwischt? Okay. Gegner neutralisiert. So, wir müssen den von den Knödeln. Aber ich muss den trotzdem so hinstellen, damit er seine Rauchgranate noch abfeuern kann. Я пошла. Ja, das is mir mehr wert, dort die Rauchgranate so herzusetzen. Damit ich so safe bin. Ich hasse dieses Spiel manchmal so fest. Jetzt bin ich abgeschissen worden. Ah, nein, is Zeit. Okay, is Zeit. Okay, okay, nein, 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 ich beschwer mich überhaupt nicht. Разберёмся. Okay. Da kommen die Schweber. Okay. Da kommen Sektoiden. Вижу противника. They're trying to flank us. Они пошли в обход. Okay. Jetzt kommt alles auf einmal. Systeme halten. Ja, die vier Damage. Minimale äußere Beschädigung festgestellt. Вижу цель. Ja, der hat nur Leben, dass er das tanken kann. Ja, jetzt sind sie halt alle auf einmal da, ne? Das ist das, was ich eigentlich in der Regel vermeiden will. Wie viel haben wir da auf dem Haufen? Andere Frage, wie viel kriegst du mit Raketenstart, lieber Fabi? Der Fabi steht halt auch perfekt, ne? Dass er halt gar nichts erwischt. Sagen wir, wir schalten jetzt die zwei Sektoiden da hinten eventuell direkt aus. Das sind ja bloß 68 Prozent andere. Ah, zum Glück trotzdem erwischt, hey. Этот готов. Das kann so problematisch sein. Ich tät eigentlich mich gern zurückziehen. Und das mache ich jetzt auch. Schau, dass ich ein bissel wegkomm. Oh, da ist wieder Alien am Computer. Ja, ich sag's, wie es ist, mir schauen, dass wir ein bissel zurückfallen. Uns da nicht wegmoven. Okay. Geht in Ordnung. Wir fallen jetzt einfach taktisch ein bissel zurück. Я пошла. Wir müssen nicht unbedingt direkt auf die schießen, ne? Wir können ja erst einmal schauen, dass wir uns selber in Sicherheit bringen und die moven lassen. Okay, der Blowjow. Schade. Wo hat der einen Schaden gekriegt? Der Schweber. Wo war's denn? Alter, nice! Jetzt ist mein Hauptgeschütz halt leider drained. Der ist nicht brauchbar. Ich brauche hier Munition. Okay, der wird jetzt auf den Drecki einmal schießen dürfen, außer er verpisst sich. Nein, er schießt einmal auf den Drecki. Er schießt daneben, oh mein Gott, richtig wichtig. Kriegt halt der Drecki ein Freebie. Er kriegt halt der Drecki ein Freebie, so rum. Gut, der Olga schießt leider daneben. Das ist schade. А, дерьмо! Der Rückzug war aber das Richtige in dem Fall. Hab ich Nahen persönlich? Nein, ich hab Aggression. Okay, Drecki, wie viel Chance hast du auf den Sektoid? 78 ist mir zu wenig, fast. Ja, dann, das müssen wir genau ausrechnen halt, ne? Da oben ist ja noch irgendwo, nein, Schweber ist auch tot. Das heißt, du hast 73 und 85. Gut, du killst den dünnen Mann, also Joe. Nice. Schreibe ich mir Punkte auf. Dann lass ich den Fabi Feldposten machen für den anderen, der vorbeikommt, und Olga soll den Sektoid da hinten wegrammen. Выполняю. Schön geflankt. So, und jetzt ist noch ein Schweber irgendwo. Теперь не рыпнешься. So. Oh, du hast sogar noch einen. Ich hab gemeint, dass das kostet. Ich bin bereit. Ja, das kostet was. So, genau, weil do is nämlich noch aa Schweber. Oh, do kriegt er en Reflexschuss noch. Kriegt er den? Oh, schade. Boah, dreckig, der bing's is net, des wär so krank geworden. Na, der Fabi steht do hinten aber noch mit em Reflexschuss. Aber er kommt net vor. Alter, wer schießt? Net auf den. Hat der jetzt auf den Ding geschossen? Na, Alter, ich hab gemeint, der hat jetzt den Computer do hinten erwischt. So, kriegt der Jojo nochmal en Kill. So, des müsst der letzte Gegner sein. Okay, koa letzter Gegner. Okay, es sin noch Gegner do. Okay. Wo war des? Fabi, schau mal do naus. Kriegst du do wen? Oh ja. Stimmt, oh, dünner Mann war's ja noch. Schade. Aber mir haben do hinten noch genug andere Leit, die wo alle noch schießen dürfen. Der Drecki, den kann ich net moven, aber ich kann mich selber moven. Ich darf halt so weit moven, des is so ungerecht. Ah, der hat, oh, der hat Reflexschuss drin, was? Des is halt so scheiße, weil des sieht ma halt so oft net. Mann! Jetzt mein Mech-Anzug übelst auf den Arsch. 31 Prozent halt aa bloß, ne? Des is halt aa übelst bad. Olga werden net erwischen. Wobei, vielleicht doch, von dort erwischt en doch die Olga, oder? Ja, 36, und 36 is eigentlich ja schon über 75. Что за хрень? Schmarrn. Иду. Drecki, leider koa Revolverheld net, sonst kannt des tatsächlich was mal ausmachen. Scheiße, Mann. Ja, der schießt halt jetzt einfach nochmal Damage drauf. Oh, der schießt halt. Er hätt aa critten können. Ja, Jojo is leid. Des is normal en Jojo sei Job, der Kill do. Aber dann mal kriegt halt der Max. Rücke vor. Das sollte es gewesen sein. Ein weiterer Sieg. Jawohl. Des passt schon so, Burschen. Alter, können ma schön upgraden. Was, ohne Fähigkeit, normalerweise unerreichbare Höhen zu springen, des is net schlecht. Aber ich glaub, dass des besser war. Genau, weil dann kann ich nämlich als mobile Deckung hernehmen. Ich glaub, das mobile Deckungselement is besser. Weil ich würd den ja eigentlich net als Sniper hernehmen irgendwie. Wiederbelebung oder, ja komm, Deckungsfeuer is halt so useless in dem Spiel. So, des war gut. So, und do ich sagen, machen ma aber jetzt uns schön langsam an den Pulsbogen ran. Genau, und dann hätt ich gerne direkt einen Streulaser und einen Laserpräzisionsgewehr. Dankeschön. So. Jetzt is halt die Frage. Na, ich hab immer noch kein Geld. Commander, wir haben mehrere Hilfegesuche erhalten. So, jetzt Problem, aktuelle Entführungsfälle sind auf dem Hologlob markiert. Ich bräuch halt einfach Geld und sie geben mir en Scharfschützen als Sergeant. Fickt's eich, Mann. Da nehmen ma halt einfach dann jetzt des da. Des können ma halt net nehmen. Nehmen ma halt des da. So. Janis, Drecki, Fabi, Blowjoe und der Max. So. Der Mech-Anzug. So, Schalenrüstung und der neue Streulaser. Na, Streulaser, hab ich gesagt. Und ein Scope. Du kriegst nachher sowieso en Pulsbogen, Joe. Fabi hat die Rüstung, Fabi hat noch keinen Schwarnlaser. Fabi kriegt aa nix von dem Zeug. Schalenrüstung für den Drecki, Laserpräzisionsgewehr für den Drecki und ein Scope für den Drecki. So, Schalenrüstung für den Janis, Lasergewehr für den Janis und ein Medikit für den Janis. Passt doch. So, die Frage is, war das jetzt schon genug, damit ich in der Soldatenschule die Truppgröße kaufen kann? Na, immer noch kein Captain net. So, in Lille, in Port Elizabeth oder in Tokio? Gehen wir nach Lille. Oh, das Geräusch is aa geil. So. Dann fliegen wir mal nach France. Nach La France. Wir landen. Frankreich fordert dringend einen Einsatz an. Wir empfangen immer noch Übertragungen, nach denen die Retarded. Was, der Mech springt halt so runter, das is halt einfach schon immer geil gewesen. Hier spricht Big Sky. Strike Team hat das Einsatzgebiet erreicht. Erbitten Einsatzfreigabe. Oh, ich hasse die Map. Angekommen, Big Sky. Strike One hat Erlaubnis zum Angriff. Nervt mich übelst. Position confirmed. Naja. Da geht's nämlich innen nicht raus, sondern bloß dahinter. Deswegen lauf ich da eigentlich immer so rum, aber jetzt, wir könnten nochmal so rumlaufen. Wär, glaub ich, besser sogar in dem Spiel. Aye, aye, Commander. Janis, du stehst eh gut für die Seiten. Ich kann die Ware sehen. Oh, den hat er schon. Dreggy möcht ich am besten ganz weit hinten. Nein, Dreggy möcht ich eigentlich wieder naufmoven, aber der kommt da noch net nauf. Fuck, ich muss am Dreggy seine Fieß noch machen. Scheiße. Also am Dreggy seine Meldoperation brauchen wir noch. Das müssen wir unbedingt nach dem Game noch schnell machen. Damit der Dreggy net irgendwie Struggles kriegt oder so. Was is das jetzt? Ah, das is das, dass er mobile Ding machen kann. Hat das en Cooldown oder wie? So, Janis. Bitte einmal vor. Ich mach mich los. Ziel in Sicht. Jawohl, zwei Sektoiden. Bescheid. Komm, 59 gehen wir gleich, oder? Schade. Aye, aye, Commander. Bobby sieht's noch net. Jojo wird's aa net sehen. Sturmschuss macht da, glaub ich, keinen Sinn. Dreggy sieht's sowieso net, aber ich kann's zum Beispiel sehen. Rücke vor. Und sogar offen. Passt, sehr schön, Max. Erledigt. Мчусь. Мчусь. Ein Sektoid, der fallt sowieso zurück, der wird doch net attacken, da ganz allein. So, und richtig Wheelie-Mode jetzt, Max, auf geht's. Ich rücke vor. Schalten wir sie aus. Schweber haben wir aa noch, wurscht. Frage is bloß, wenn's nochmal wen aufdecken. 61 Prozent, Max, ich bitte dich. Ich habe keine Munition mehr. Rekalibriere Zieloptik. In Bewegung. Schön, 59 Prozent gemacht, Janis. Feind ausgeschaltet. Orders confirmed. Bobby, musst eventuell en Schuss trinken oder zwei für uns jetzt. Komm halt da net nauf, das triggert mich net ein. Der Ding is halt useless, der Dreggy in dem Gebiet jetzt. Jawohl, zwei Damage. Gib Gas! So, Sturm und Schuss, auf geht's. Rück aus! Und weg mit dem Kim. 65 Prozent muss sitzen. Jawohl. Sauber, Joe. So, der wird sich verpissen, schätze ich mal. They're falling back. Ah, er schießt. Und Bobby muss tatsächlich den Hit tanken, wo ich vorher predicted hab. Das tut mir natürlich leid für dich, Bobby. Aber dafür kriegst du jetzt en Kill. Roger that. Sauber gemacht. So, und dann würd ich sagen, ja, da geht's noch nimmer viel weiter. Das heißt, wahrscheinlich haben wir da drin irgendwo noch. Da i sagen, dän mer e Runden reloaden. Packen wir's an. Ja, Drecki war in dem ganzen Ding da jetzt übelst useless. Das. Okay, jetzt darf er nauf, oder was? Hä? What? Vorher hat er net nauf dürfen. Wenn er nauf darf, is er nimmer useless. Mir müssen unbedingt den Drecki seine Fieß nach dem operieren, nach dem Spiel. Dass ich das vergessen hab, is halt so bitter. In Ordnung, Commander. Lade nach. So, Janis, schau mal da rein, bitte. Hier drüben ist was. Net so schlimm. Du kannst jetzt schießen. Ja, 79 %, die nemm ich schon. Mein Gott, na, Janis. Justiere Visier. Mehr habt ihr nicht drauf? Jetzt steht er halt offen da, ne? Jetzt wird er gecrittet wahrscheinlich sogar. Oh ja, was ist das denn? Das war schlecht vom Computer. Wir spielen auf normal. So schlecht ist normal eigentlich gar nicht. Also unschwer. Ja, ne, ja, Drecki, schieß einmal. Dass du wenigstens einen abgeschossen hast in dem Game. Scharfrichter braucht man unbedingt auch noch die Fähigkeit. Die ist richtig broken. Ja, Janis, mach aus. Gehe in Position. 180 trifft er wenigstens. Die 79 hat er geschirgelt. Ich hab's genau gesehen vorher. Ich bin leer. Was, was, was? Das ist noch nicht alles. Okay. Good to go. Ich war mir fast sicher, dass das der Rest sein müsste. Okay. It's killing time. Dann, wenn das so ist, dann wird da hinten noch wer sein. Schon unterwegs. Feindkontakt. Als ob der die da findet. Bestätigt. Ach, Sucher han halt noch da. Na ja gut, Sucher han mir wurscht. Solang die net den Drecki jetzt wieder tatsächlich in Struggle Snuggle nehmen, das war so cringe. Ja, bis der Max schießt, hat ihn der Joe schon lang geschossen. Bitte net an Drecki, weil an Drecki muss ich halt eigentlich jetzt operieren. Nach dem Game. So, geht's da direkt? Na, da muss ich natürlich wieder in den Vorraum rein. Cringe. Ich will den Drecki halt eigentlich weiter unten haben, damit ich die Möglichkeit hab, dass er net da beschossen wird. Zufällig noch. Bestätige. So, wir warten also nämlich, bis der Sucher vorbeikommt. Da ist der Janis halt recht weit weg von den anderen. Aber Janis, wenn er nimmt, ist halt net so ultra schlimm. Ist wirklich nur schlimm, wenn er en Drecki nehmen tät. Deswegen möcht ich den Drecki also nah an die anderen, also en Drecki so nah an die anderen haben, wie's geht. Gehe in Position. Jetzt hat wirklich wahrscheinlich nur der Sucher noch. Ich glaub net, dass noch mehrere sind. Ja gut, den sollten wir jetzt haben. Wenn er die alle dodgt, dann ist er sowieso Gott. Commander? Jawohl. Die Operation. Очень хорошо war das wieder, Burschen. Das war wieder richtig gut, die Mission. Keine Verletzungen überhaupt. Doch, Verletzungen hat der Janis, hat er auch abgekriegt. Und der Fabi hat auch eins abgekriegt. Keinerlei Verluste im ganzen Trupp. Keine schlechte Leistung. Okay. So, einen Captain haben wir jetzt schon. Captain, der kommt direkt auf uns zu. Das ist gar nicht schlecht. Erhöhen den Willen um 20 % und kritische Treffer um 10 %. Na, der größere Wirkungsbereich war mir schon immer lieber wie die Stimulanzien drin. Denken Sie daran. So, jetzt haben wir halt wirklich ein Problem, schaut sich das schon langsam an. Die steigen nämlich beim nächsten einfach aus. Aber wir haben kein Geld. Ich sag's, wie's ist. Wir haben kein Geld. Die neuen Techniker sind heute Morgen eingetroffen, Commander. Wir sind über jede Hilfe hier unten froh. Das ist das. Weil mir halt einfach. Das ist gar nicht das Problem, was so viel Geld zahlt. Das Problem ist das, dass wir da nix einnehmen, weil wir keine Satelliten nicht haben. Ich weiß jetzt auch warum. So, ich sag's euch, wie's ist, wir müssen jetzt anfangen, da was zum Verkaufen. Es ist scheißegal, wo wir das Geld jetzt hernehmen, aber wir brauchen jetzt Geld. Weil ich brauch jetzt Sofort a Erdwärmekraftwerk. Ach, dann brauch ich sofort zwo oder drei Satellitenkontrollzentren, damit ich Satelliten starten kann, damit ma die net aussteigen. Ja, das Land, die drei Länder werden aussteigen im nächsten Monatsbericht. Wenn ich net bis dahin Satelliten starte. Alter, Pulsbogen, ultra wichtig, nicht. Schweren Laser bitte erforschen. So, ja, 30 Minuten haben wir eh schon wieder voll. Dann warten wir noch bis zum nächsten Event, sag ich mal. Commander, hier ist eine Übertragung vom Rat. Okay, höchste Prioritätsstufe. Ja, dann sag ich, wie's is. Das wird unsere nächste Mission werden. Und ja, danke euch wie immer an der Stelle fürs Zuschauen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. An der Stelle wie immer unser Werbeblock. Besucht uns auf Twitch, wir streamen ab und zu. Besucht uns auf Facebook, da machen wir meistens Ankündigungen, wenn's irgendwas gibt oder wir die neuen Videos bewerben, damit's nix versammt's. Besucht uns auf YouTube, ihr schaut das da wahrscheinlich grad auf YouTube, dementsprechend danke, dass ihr da seid. Und an der Stelle wieder danke fürs Zuschauen, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder und pfiat euch, servus.